بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف абуна: وحق الخبر буго أن يكون نكرة букӀин. Гьелъулги гьеб буго аслу, гӀемерисеб, имма гьелъул шартӀ буго накира букӀин, وقد يجيئان معرفتين. Цин-цин кӀиябго мубтада хабар магӀрифалъунги рукӀуна. Ай хабарги гьа магӀрифа, мубтадаго гӀадин. نحو الله إلهنا ومحمد نبينا. Абула. وحق الخبر буго أن يكون نكرة букӀин, щай, لأنه хабар букӀиналъе гӀоло محكوم به жинтӀалъун хӀукму гьабулеб жо. ТӀаде кьолеб баян буго гъоркь лъалеб букӀинчӀеб. والمحكوم به ينبغي рекъараб буго أن يكون نكرة букӀине, щай, لأنه إن كان معرفة батани كان معلوما للمخاطب. МухатӀабасда итакида лъалеб жо ккола гьеб, فلا يكون في الحكم فائدة. Гьеб мехалда гьелъул бицун пайда щиб? Лъалеб жо щибиз бицунеб? المعرف لا يعرف. وقد يجيئان цин-цин гьеб мехалда кӀиябго бачӀуна, يعني المبتدأ والخبر معرفتين ругел хӀалалда. نحو الله إلهنا ومحمد نبينا. Ну, гъоба пайда букӀуна. Гъодинас магӀрифаб рехсела жаниб букӀуна пайда. Гьанже мехалда فالمقدم من الاسمين في المثالين. Гьеб мехалда гъолъул кинаб мубтада хабар букӀинеб абунани, кӀиябго магӀрифа бугеб мехалъ. Гьеб мехалда цебесеб يكون мубтадаан букӀуна, والمؤخر хадусеб يكون хабаран букӀуна.